Je vous ai déjà montré cette Kia dans une vidéo. Je vous avais montré les disques qui étaient morts. Donc là, ils ont été remplacés par le garage qui m'a vendu la voiture. Donc là, on voit bien la différence. Disques et plaquettes neuves. Depuis le départ, j'ai un autre problème avec ce véhicule. C'est que la garde de l'embrayage est très courte. Soi-disant que c'est un problème de boîte à vitesse et d'huile de boîte à vitesse. J'y crois pas trop. Mais ils ont regardé le moteur et ils n'ont pas vu ça. Et ça, c'est pas bon. Je ne sais pas ce que c'est, mais ce n'est pas le bouchon de vidange. C'est peut-être le plan de joint au-dessus. Et ça, c'est pas cool. Ils auraient dû le voir et ils auraient dû me le dire. Et comme si ça ne suffisait pas, eh bien aujourd'hui, je l'ai mise sur cale parce que j'ai un problème. Soit avec le train avant, soit avec le train arrière. Je n'arrive pas à le déterminer, mais j'ai un bruit vraiment suspect quand je prends des bosses. Quand j'aurai trouvé ce que c'est, je vous le montrerai en vidéo.